Ngaca. Perut juragan dikatain sama Kuro. Katain apa? Katanya nyari bunting, perut juragan katanya bunting gitu. Ini apa ini? Bukan itu, Ini itu apa? Kacang kan. Ini kacang yang. Ini bukan jari gunting. Ada anting-anting pakai tusuk konde. Artinya Anting-anting pakai tusuk konde. Anting-anting nih. Nih anting-anting pakai tusuk konde. Orang bunting perutnya gede. Pantasan nama saya bukan juragan. Lu ngini gue lo. Bukan. Pas cocok berduit. Iya. Mat, ngapain lo? Bang Bro, ini benerin knalpot nih. Sibuk apa tuh kerja lu? Iya. Bener-bener rajin sekarang lu, kenapa sih? Tumben nih. Hah? Tumben rajin. Rajin dong. Wah, Bang Bro sih gara-garanya. Wah, begitu tuh bodo amat rajin nih. Mak lu kemana? Mak, Heeh. ada di dalam lu. Hah? Ada di dalam. Lagi ini aja deh, lagi Kenapa? enak aja deh. Masa? Muntah-muntah. Berarti dia, Hah? gua rasa bakal punya adik lu, Mat, lo. Ah. Pasti kalau orang udah enak-enak sudah pasti punya adik. Siapa tuh. lakinya? Hah? Siapa lakinya? Mana lu tahu? Kan lu di rumah aja betul bengkel. Hah? Kalau dia beli ke kelurahan, alas aja. Mat, gua mau ke kelurahan. Nah, siapa tahu? Pantesan ya. Hah? Bentar-bentar tidur, bangun tidur muntah, Nah, enak. Itu udah tandanya. Marah-marah bawaannya Bang Kuro. Pantes ya. Makanya. Itu gelas dibanting. Gelas dibanting? Mm-mm. Tuh. Semprong dibanting. Itu, udah jalin. Terus Udah bangun jalin tidur. deh. Ah. Muntah. Muntah lagi. Muntah lagi. Ambil pegangan perut ya. Itu Pantes dikejar. ya. Sekarang malu di mana kalian nih? Ah, di dalam. Panggil coba ke. Lu belanja nggak sih? Mak. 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 Ini Bang Kuro nih. Apa sih lo? Ajak. Apa sih lo? Mau jadi juga katanya. Jadi apaan lo? Ada Kemana lo deh. pakai jadi segala? Ya, anak adek si Mamat, bakal adeknya si Mamat. Kalau gue pusing lo. Hah? Nah, Apaan sih, Mak? tanda-tandanya kan? Hah? Ini bakalan jadi, ya? Nah, ini aja udah tanda-tandanya. Pusing Apa sih terus. ini? Ada mangga Hah? nggak? Ah? Nah? Di kepala gue ada mangga nggak? Mangga Badan lu begini mu. mulu sih, ah. Badan lu. Itu gue, Mat, gue jadi bingung gue. Tunggu, Mat, jangan berani gue. Itu udah ada tanda-tandanya. Sekarang udah nanyain, ya apa? Nangka, apa? Mangga muda. Nah. Apa yang ngomong lu? Apa maksud lu? Hah? Hah? Apa maksud lu? Ya itu. Apa? Masa sih? Mangga muda, Dilupain. mangga muda deh nggak, mangga muda. Hah? Apa hubungannya mangga muda? Gue lagi pusing, kepala gue tau gue enak, pengen muntah melulu. Oh. Ngantuk, gue tidur terus. Pokoknya giniin aja, Po. Biar sama si Mali sih resmiin Hah? aja, Po. Lu ngomong apa jadi? Respect gue. Bunting. Itu kan. Lu jangan marah, Mat. Ini bakal lu punya untung, lu, Mat. Dengar gue, dengar. Ah. Mana ada jande bisa bunting lagi sonder ada laki. Hah? Memangnya gue ayam negeri? Negeri. Hah? Ayam negeri. Sembarangan. Kerante nih. Jangan, Ayam Mat. negeri boleh. Kalau biar nggak ada laki juga bisa punya betelor. Nah, gue kan orang. Nah, itu kan ntar nanyain segala mangga muda. Itu, Ro. Gue pusing aja, Ro. Pala gue, Ro. Gue pusing. Enak aja ulah hati gue, Ro. Gue bingung nih. Itu bakalan jadi tuh, Perut gue juga jelas. kelihatan makin gede aja perut gue tuh. Udah jelas. Nah, itu. Pasti bakalan ini. Ro. Ah. Lu tuh jangan sembarangan ngomong. Enggak ada. Gue sih, Ro. Gue nggak nolak sih kalau si Mali mau sama gue. Namanya juga gue jande ya. Ya? Gue sih nerima kalau emang udah jodoh gue. Iya. Biar dia hansip, biar dia ada gajinya juga ya. Nah. Pokoknya si Mamat ada bapaknya. Nah. Apalagi kalau gue dapat bandar sayur. Nah, Nggak apalagi? dicariin dulu, tapi jangan ada bininya. Iya. Gue mau, Ro. Iya makanya kalau mas saya kan udah ngasih emang lagi, rambut saya udah nggak ada. Deh, sama lu mah gue nggak ada sir-sir gede pacar, Ro. Ro. Lu jangan punya pikiran keras sama gue, Ro. Malah sama labu siam juga bagusnya labu siam. Pokoknya Mat, kalau malu bakal jadi sama gue sih lu jangan khawatir Mat. Pisang-pisang aja nggak bayar Mat. Saban sehari lu masak. Bisa masih Jadi, kuat beli. dengar dulu. Jadi selama ini lu ada hati sama gue. Hah? Astagfirullahaladzim. Hati sih kagak, cuman ampla aja gitu. Lu ngaji nih dulu. Hah? Aja bapaknya si Mamat aja yang ganteng, Ganteng. mau balik lagi sama gue kagak mau. Apalagi lu. Oh, saya nggak terima nih. Dan Ya. gue kesel, gue ini jadi gue mikirin rambut lu melulu akhirnya. Rambut. Sekarang Gue beli ini kalau lain kali bawain gue dong mangga muda. ah. iya deh. Emak mesen mangga muda. Pusing kepala gue. Iya, yang mangkal-mangkal Mat. Yang bisa dikeletak subuh. Apa lu ngomong? Iya, mangga muda. Biar apa nih gua ngomong nih. Tuh, ada tuh. Ya sih memang gue sih demen kalau Iya. mangga yang mangkal gue demen. Tuh, ya. Ya yang Sip. ya Ini yang tomat. mangkal dia tapi Tomat nggak? Nah, itu vitamin. Tomat nih. Ah, vitamin. Ini kayak mangga nih. Gue Hijau. mau makan deh nih, Ah. gue pakein gula nih. kali Pakai enak. gula enak bener-bener. Ah, habis makan tidur kayak kangkung. Enak aja lu ngomong. Deh, deh, Mat. Udah. Ini aja kerupuk makan kerupuk aja gue gak masak, Mat. ah. Nggak masak. Puyeng emang puyeng Puyeng pala. pala gue puyeng. Tuh kan, Kerupuk aja puyeng, makan sama mengerok. kecap ya. Hah? Jangan semua lu, gila lo. Itu apa nih? Itu empat deh, Deh, empat deh. jadi makan. Eh, jadi kredit sama bro. Eh? Jadi kredit. Tuh Tuh. kan. Jadi ya ampun. Mat, gimana nih, Mat? Ya gimana nih? Hah? Udah, pala gue pusing nih, leng-leng. Puyeng, puyeng. Ini nih gimana jadinya nih? Ntar. Mamat yang bayar ya. Gampang deh, Ro. Utang Ah, ya. deh, Ro. Ntar Mamat yang bayar ntar. Ngutang lagi. Mamat yang bayar ntar nih. Aduh, kalau gue beres, repot Mamat bayar. Ntar kalau Mamat beres. Jadi nggak bayar dulu nih? Ya besok dah, besok dah. Aduh, apes gua kemarin. Utang lagi. Ntar. Kalau ini kenapa tuh beres? Utang lagi. Utang lagi. Kalau Bang Kuro mah bawa sayur asem kayak Bang Kuro. Sayur asem kan bisa dicampur-campur ini. Sayur asem bukan cuma asemnya doang, do ninjo, tuh. Oh, ninjo gitu. Kacangnya ada. Do ninjonya kagak. Bang Kuro udah Ninjonya dibikin emping, Rin. Ninjo dibikin emping, yang bikin emping yang tua, yang muda makan boleh. Rin, Kenapa? gua tadi habis liwat dari situ tuh ya. Ah. Gua kayaknya gini, Rin. Apa? Apa itu? Anting-anting tusuk konde gitu. Kenapa tusuk konde? Kalau orang bunting kan perutnya gede. Itu mau Bang Kuro dari dulu juga emang ketahuan. Semua kirain kali apaan pakai segala mantun-mantun segala saja. Pokoknya gue nggak bisa kata apa-apa deh, Rin. Anting-anting apa? Anting-anting Tusuk konde. tusuk konde. Orang bunting. Orang bunting perutnya gede. Ntar ada yang perutnya gede, marah emang sama yang bunting Bang Kuro. Memang tadi gue rasa-rasanya gini, Hah? gue bingung apa dia, apa bukan. Siapa yang Apa bunting? Ada deh. Bang Kuro apa nggak? Orang punya laki mau bunting wajar Bang Kuro. Wajar ya. Iya. Tapi kalau misalkan di sebelah jande, di sebelah dude, itu kan. Hah? Gan, gan. Gua curiga nih. Kan? Apa nyebut Ini juragan. Lo rasa gua nggak laku lagi kawin? Oh bukan juragan. Pakai nyebut duda segala macam. Bukan juragan, ada nih yang sini. Ngaca. Perut juragan dikatain sama Kuro. Katanya apa? Katanya nyari bunting, perut juragan katanya bunting gitu. Ini apa ini? Bukan itu, Ini itu apa? kacang kan. Ini kacang yang. Ini bukan jari gunting. Ada anting-anting pakai tusuk konde. Artinya Anting-anting pakai tusuk konde. Ya, anting-anting nih. Nih, anting-anting. Pakai tusuk konde. Kayak orang bunting perutnya gede. Pantesan nama saya bukan juragan. Lu ngine gue lah. Bukan. Masa gue laki bunting? Bukan lelaki, Gan. Ini ada di sebelah rumah. Bisa aja, Bang. Deh. Masa kan gitu. Seberang rumah. Hah? Apa? Seberang rumah. Sebelah. Hah? Kayaknya sih tiap pagi tuh jam semanggi. Roh, bawain gue mangga, Roh. Oh si Mamat bunting. Mamat. Juragan. Mamat sama kecebong. Lah kalau Mamat lah kalau bunting kayak bola. Tapi bunting siapa? Iya. Eti. Iya. Si Eti bunting. Iya. yang buntingin. Astagfirullahaladzim. Kurang aja.